mačči ḥala leqdic-agi i xeddmen, xeddmen aṭas n leqdicat, u nufa-t, nusa-d neḥḍer, aql-aɣ d ccahedin. Ad s-nini daɣen mebruk i warraz amezwaru, taddart zeddigen teffeɣ-d d tamezwarut, d cciɛa-agi ɣer Teqdibin, d cciɛa i Lemɛatqa. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, ar zdat. Ihi ass-agi ad nehder cwiya, ad nemmeslay ɣef ass-agi Yennayer. Yennayer d yiwet n tmeɣra, mačči kan di Tefriqt Ugafa i tt-id-smektayen, meɛna tura tezger akkin i Tefriqt Ugafa, tewweḍ ar tegzirin tikanariyin, nufa-d di Mlila, d yiwet n tmurt testeɛmer l'Espagne, xedmen aseggas-agi, smektan-d tameɣra-agi Yennayer. Fiḥel ma nettu iɣriben-nneɣ i yellan ɛacen anda nniḍen, winna fiḥel ma nenna-d. Tamurt-nneɣ abeɛda Lezzayer tura si ṭṭerf ar ṭṭerf, illa ass-agi Yennayer, illa yukel. Iḍelli illa imensi Yennayer di temnaḍin akk n tmurt n Lezzayer, ama i taddart, ama i temdint. Ihi, amek i d-yusa wass-a? Nekkin ad d-hedreɣ cwiya ɣef lǧiha umezruy, lǧiha umezruy. Lǧiha-nni, axaṭer yesɛa udem umezruy, yesɛa udem tmacahut, yesɛa udem n tfellaḥt. Ihi Yennayer yesɛa tlata wudmawen. Ad nehder ɣef umezruy, daɣenni ayen yeɛnan tamacahut, xaṭer ma d-tiniḍ tamɣart tenna-yas 10 n wallen i Yennayer, umbeɛd Yennayer iruḥ ar Furar, yenna-yas rḍel-iyi-d sin wussan bac ad d-iɣer ttar di temɣart-nni. Donc, ass-agi d ccɣel yesɛa ṭṭbeɛ-nni n tmacahut, la mythologie. Daɣenni, fiḥel ma nettu, nekkni Yennayer icudd ar calendrier-nneɣ n tfellaḥt. Seg ma yebdu, d tafellaḥt ama yekfa. Icudd. Daɣ ad ẓrem belli bnadem amaziɣ icudd mliḥ ar wakal. Icudd ar wakal seg imi yebda. U d tinna i d ssɛaya n ṣṣeḥ. Ad yekfu rgaz, ad yekfu lpitrul, ad yekfu kullec, ddheb, mi akal ad yeqqim. Ad yeqqim akkenni. Alors, tura akka sliɣ-d i Ḥsen, le président de l'association, mi d-yenna ad s-xedmen tajmilt i Zzayla, netta yenna-d, nekkni ur t-neqqar-d ḥaca mi yesmeɛ, i Zzayla, xas akkenni ayen i d-yenna iṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Nekk sliɣ i yiwen umnadi iḍelli ad d-ihedder, yenna-k newweḍ tamurt n Lezzayer, nuɣ-d 360 000 n zzwayel si Turk. Tura akka. Alors, tamurt n Tefriqt Ugafa tella meɛrufet mliḥ mliḥ s tfellaḥt, s iɣersiwen-ines, s iɣersiwen-ines. Mastanabal, baba-s n Jugurtha, yella yettekka deg yiwet la course di Rome, s uɛawdiw-ines, yewwi la course-nni, yerbeḥ-itt. Acu lmeɛna-is da? Lmeɛna-s, c'est que di Tefriqt Ugafa, imar-nni fkan-as lmeɛna i tfellaḥt. Ama d takerza, ama d zzreɛ, ama d iɣersiwen. Donc tella tfellaḥt teǧhed mliḥ mliḥ lweqt-nni. Ihi, ma bdiɣ-d s aki l'historique, ilaq-aɣ ula d nekkni d igduden, d agdud am nekkni am wiyaḍ, nesɛa iẓuran ɛemqen, ruḥen lqayen, ilaq ula d nekkni ad d-naf leḥsab. Nufa-d tura, par exemple, wigi akken meqqan Iɛebraniyen d Udayen, nini ṭṭfen-d, bdan leḥsab 4004 avant Jésus-Christ. Axaṭer ufan-d di tektabt-nsen i d-inezlen, Lyahudiya, le judaïsme. Bdan leḥsab syen. Ad naf Igrigiyen, Igrigiyen bdan 776 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. D acu-t? Xedmen les Jeux Olympiques. Donc, ṭṭfen l'événement-nni, ad ḥettben si syen. Les Romains, ḥekmen-aneɣ tamurt n Tefriqt Ugafa, ṭṭfen 753 uqbel talalit n Sidna Ɛisa, ṭṭfen-t d leḥsab, ayɣer imal-nni i d-ban, i xedmen, i d-ban tamurt-nni n Rome. Ma d-tiniḍ Rome, mačči d la capitale n Ṭelyan n tura. Rome, ma d-tiniḍ Rome, d nettat i d-iḥekmen presque texdem un cercle. Si tmurt n l'Espagne, truḥ ad tesdukkel-d akk agrakal, terna-d Tafriqt Ugafa, ad d-mlilen Gibraltar. Ad tafeḍ ccɣel n ssaɛa. C'est un empire ameqqran. Ini-yi-d am Marikan, akken nettwali Marikan tura akka, le gendarme du monde. Ihi Rome lweqt-nni, c'était le gendarme du monde. Meqqret mliḥ ma d-tiniḍ Rome. Donc nitni 753 kmaṣan leḥsab-nsen syen. Acu, umbeɛd nitni ǧehden, rran imal-nni, asmi d-ilul talalit n Sidna Ɛisa, rran-t d win i d leḥsab umbeɛd. Imi Sidna Ɛisa iban-d ɣur-sen, les chrétiens d imasiḥiyen, fkan-as lqima, yuɣal imal-nni en 1931, ɛam 31, la SDN, tennum meqqar la SDN, c'est la Société des Nations Unies. عصبة الأمم المتحدة, tinna i iremplasin l'ONU. En 45 i d-tusa l'ONU, le 24 octobre 45. Mi uqbel-is, qqaren-as la SDN. Terra officiellement leḥsab-agi. Les chrétiens, talalit n Sidna Ɛisa, d win i d leḥsab n ddunit merra. Ihi, nuɣal d nekkni d waki nettabaɛ. Uqbel 12 n yum akka, nexdem akk, neḥfel akk le 1er janvier. Le 1er janvier d win i yennayer. Mi yennayer nekkni Imaziɣen, ma tmuqleḍ, nekkni i yezwaren ɣur-s. Nekkni i yezwaren ɣur-s. Deg-s snat lecɣal deg-s, yella yan-nni, yella waggur, wayyur. Donc, ma tessneḍ, han yennayer. Walakin nitni Iṛumanin, kullec ttawin, ttarran-t iman-nsen. Ayɣer nekkni ur nketteb ara? Nekkni ur nketteb ara amezruy-nneɣ. Donc, kettben-t wiyaḍ, ama deg uqbur, ama d win nettɛici tura akka, ur nketteb ara. Ula tura ur nketteb ara. D wiyaḍ i iketben fell-aɣ. Uma ketben wiyaḍ fell-aɣ, ketben amezruy-nni s lfayda-nsen, ayen i yeffɣen fell-asen. Ihi cudden yennayer akka i qqaren, rran-t win umi qqaren aṛebbit-nsen di lweqt païen lwataniya, Janus. Janus, semman-t donc janvier, nihni rran-t am akken nsen yennayer akka janvier, syin i yettkumaṣi leḥsab. Mi teḍra-d, nekkni i yezwaren. Walakin imi nettuɣleb, ḥekmen-aneɣ, sxedmen amezruy iman-nsen, i lfayda-nsen. Akka i d-tebda txelqit. Ad nernu daɣen nekkni s inselmen. Inselmen. Kmaṣan-d leḥsab daɣen d acu-t? Asmi iruḥ ihujer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam si Mekka ɣer Lmadina. 622, l'année wwin-t du Christ. 622. Tinna umi qqaren aseggas amezwaru hijri. Ma d amek ad neḥseb nekkni s Imaziɣen, amek ad ihi, xedmen akk wiyaḍ leḥsab-nsen, nekkni s Imaziɣen nella absent, ur nelli ara. Ihi, ula d nekkni ilaq ad nexdem leḥsab amek ad nebdu. Da i bdan wigad yeskelfen s wannect-a, abeɛda sɛan tamuɣli, xedmen inadiyen deg wannect-a, deg-sen abeɛda l'Académie Berbère i yellan di Fransa 66, deg-s wigad iqeddcen bdan ad d-sekfalen, deg-s win umi qqaren Ɛmer Ccawi neɣ Ɛmer Neggadi, ilul en 1942, c'est un capitaine de la garde de libération nationale. Donc, d amjahed ameqqran. Ur yelli ara d lɛebd nniḍen yeffɣen ɣef tawra neɣ yeffɣen d aḍuri. Am netta am Bessaoud Muḥend Aɛrab, kif kif, c'est des capitaines di lgirra. Donc, nihni ihi, mi xedmen anadi, Ɛmer Neggadi d acawi, si Merwana di Batna. Iṭṭef ihi, ṭṭfen, muqlen amek, muqlen amek, nnan-as ihi ad neṭṭef Sifaks, agellid Sifaks. Netta i yeṭṭfen Lmazisil, la Numidie tebḍa ɣef sin, illa netta di lǧiha lɣerb Mazisil, illa Lmasil, illa Gaya, baba-s n Masinisa. Yuɣal iman-nni mi yemmut Gaya, yuɣal-d, asmi d-yuɣal iman hder Masinisa, d netta i yesduklen les deux Numidies, Lmasil akked Lmazisil. Ad ṭṭfen ihi Masinisa. Muqlen ad ṭṭfen Jugurtha. Muqlen ad ṭṭfen Takfarinas, i yellan capitaine di l'armée romaine. Jugurtha i yellan, netta yella di l'armée n yiserdasen irumaniyen. Muqlen, muqlen, ufan Cicneq. Ufan agellid-agi n Libi, d amaziɣ, d amaziɣ i iruḥen ar tmurt n Maṣer, ufan d netta kan i ilaqen. Ayɣer? Ayɣer terbeḥ, Imaziɣen rebḥen? Acu rebḥen? Yessaweḍ ad iḥkem di Maṣer. Mačči yexdem lgirra, ẓriɣ, sliɣ di BRTV leɛca-agi, sliɣ di tilivizyu, sliɣ même radio Tizi Uzzu, yeqqar Ramsès yerbeḥ, Ramsès, isem-is, Cicnaq yerbeḥ Ramsès Tani, c'est faux. Taki d lɣelṭa tameqqrant. Ramsès Tani, le deux, s-qqaren wis sin, yac di lqern wis 13 uqbel talat n Sidna Ɛisa. Cicnaq 950, lqern wis 10. Amek akka ad txedmeḍ lgirra win yezwar-ik s tlata leqrun? Ad d-yini tura akka, akka dagi, ini, nekkini nnuɣeɣ akked Ḥmed Umerri. D lekdeb. D lekdeb direct. Donc, ihi, d lekdeb, atan tura kan mazal s tilivizyu. Ur yexdim ara Cicnaq lgirra akked Ramsès deux, neɣ Ramsès trois. Ramsès trois yusa-d après Ramsès deux, ur d win ara lqern wis 12. Ibɛed-it mliḥ. Donc, taka ad tt-nekkes. Ihi, ṭṭfen Cicnaq, xaṭer Cicnaq am akken yefka-d udem, Imaziɣen rebḥen, ssawḍen ad ḥekmen. Ma d Jugurtha, d akuraji mliḥ, mliḥ, yenna-d fell-as Salluste, d yiwen akken i d arumani, netta i yuran yiwet n tektabt, ḥala netta i tt-iketben. La guerre de Jugurtha. Yekteb-itt mačči bac ad d-ibeggen ccaǧaɛa n Jugurtha. Yekteb-itt bac ad d-ibeggen belli les Romains sɛan rrecwa. Axaṭer Jugurtha, ṭṭfen-t abrid amezwaru, ad t-ṭṭfen ar lḥebs, yerca-ten, yefka-yasen rrecwa, serrḥen-as-d. C'est pour ça i s-yenna Jugurtha umbeɛd, attan Rome. Il veut, win yebɣan ad yaɣ Rome. Yeǧǧa-d awal-agi. Ihi, bac ad, netta ḥwin-t-id daɣen, il était sénateur, Salluste, umbeɛd ḥwin-t-id si l'Assemblée, ixdem taktabt-agi bac ad d-ibeggen les Romains belli leḥkem-nsen yeččur d rrecwa. Acu yeḥka-d iman ɣef Jugurtha? Yenna-yak, par exemple, ad ruḥen ar ttṣyada, iḥemmel ttṣyada, yenna-yak amezwaru ad d-yuɣalen inɣa-d agrad, izem, d Jugurtha. Wa d-yawin aɣersiw itetten medden, wa t-id-inɣan d Jugurtha. Même ɛemmes, parce que ẓran baba-s n Jugurtha, Mastanabal, yemmut. Mbeɛd, iṭṭef-it ɛemmes, yuɣal d mmi-s, iṭṭef-it yerna-t ar warraw-is, sin warraw-is. Walakin mi iwala akken, xas d mmi-s n gma-s, iwala yeqfez mliḥ, ad sen-ikellex i warraw-is sin yid-sen. Yuɣal yugad. Imazrayen, nnan-ak ma iceggeɛ-it ar lgirra ɣer l'Espagne, ad ixdem lgirra dinna, dans le but ad immet. Ad immet, axaṭer iwala ad sen-ikellex i warraw-is. Ur d ṣṣeḥ, ur yemmut ara, asmi d-yuɣal ikellex-asen i warraw-is, mačči ikellex-asen. Yebgan-d belli d netta i ilaqen ad iḥkem. Akken, umbeɛd, bien sûr, mmuten akk wigad-nni, yeqqim netta Jugurtha. Donc, ayɣer Ɛmer n Gadi ur ṭṭifen ara wigi? Ini-ak d ṣṣeḥ, cerfen-aneɣ, walakin am akken la fin-nsen ur telli ara d tin ilhan. Mmuten, bon, Jugurtha, ẓram akk belli wwin-t ar cellule, din i yemmut, dinna si laẓ i yemmut, dinna. Donc, bɣan ad xedmen ḥaǧa i ttarix imaziɣen, amezruy imaziɣen, ḥaǧa yelhan. Cicnaq d amaziɣ n Libi si Mecwac, iruḥ ar Maṣer, lejdud-is mačči d i iruḥen imaren, d netta i ilul, iruḥ d lejdud-is iruḥen ar dinna, mbeɛd mi d-ilul dinna, mbeɛd yetturebba-d, ikcem ɣer Libiyin, uɣalen kecmen deg iserdasen n Iferɛunen. Uɣalen Iferɛunen ttawin akka si berra, les mercenaires. Uɣal tḍɛef Maṣer, mačči yemmut kan Ramsès III, tuɣal tḍɛef. Donc, ihi, daki, Cicnaq, daki i yeṭṭef l'occasion, mbeɛd, leḥḥun, ttekkan, akka wen-d-nniɣ, akka d nniḍam n yiserdasen-nsen, mbeɛd, leḥḥun, leḥḥun cwiya, armi d asmi yessaweḍ, yewweḍ ar din. Ikemmel daɣen, mmi-s, inuseb mmi-s, yuɣ-as yelli-s deg yiwen akkenni d aferɛun. Ṣafi, yuɣal d aḍeggal. Donc, ikcem-d ar twacult imaṣriyen iferɛunen. Kemmel-as d aserdas iqwan, uɣalen iman-i, c'est comme ça i yewweḍ Cicnaq ar lḥukm n Maṣer, u yewwiḍ-as deg Irak d Ramsès II neɣ Ramsès III. Taki, il faut l'enlever. Atan Ccix Racid ad d-yernu akked-i, taki, il faut l'enlever, ulac-itt akk. Mais lɣaci kini iɣleb Ramsès II. Ihi, d waki i yeṭṭfen leḥsab, ata wi d-fken, qqaren parce que waki, am akken tiṭij, am akken Imaziɣen, nerbeḥ, newweḍ anda nniḍen. C'est pour ça, 950 aki, uqbel talalit n Sidna Ɛisa, i yewweḍ ɣef ukersi Cicnaq. D lqern wis 10. C'est pour ça, ad naf, bac ad d-tafeḍ de 1973, ad ṭṭef 2023, aseggas-agi imasiḥen, rnu-yas 950, ad d-tafeḍ 2973. Donc, nezwar talalit n Sidna Ɛisa s 950 iseggasen. Acu nitni, akka wen-d-nniɣ, akka mi yuran, steɛmren-aneɣ, wwin fell-aɣ. Par exemple, Jules César, c'est un empereur meɛrufen, yettwassen, Jules César, mi d-yusa ixdem lgirra daki, yennuɣ akked Juba 1. Yuba amezwaru, mačči 2. Mi xedmen lgirra, yerbeḥ Jules César, yemmut Juba 2 di yiwen n ṭṭrad akin, Thapsus. Thapsus, 46 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. D Skikda. Thapsus aki d Skikda n tura akka, din i yella ṭṭrad, din i yemmut Juba 1. Umbeɛd, Jules César yesdukkel akk mani tamurt, mi d-yusa ɣer da. Iwala le calendrier imaziɣen, iwala daɣen calendrier imaṣriyen di Alexandrie, parce que di Maṣer teḥkem-itt les Romains, iwala lɣelṭa ixedmen leḥsab-nsen, parce que Iṛumaniyen sɛan kan 10 lechur. Ulac deux mois ruḥen, janvier, février. Iwala Imaziɣen mi t-xedmen, nekkni nesɛa, si zik nesɛa 366 yum. Leḥsab ɣef tmurt, ɣef wakal, ɣef ugeffur, ɣef yiṭij, ɣef kullec, parce que ɣef wacu i xedmen. Tidi sewwan, imirɣan, ṭṭlam mliḥ, tafat, ɣef wacu i yebnan nekkni calendrier-nneɣ. Donc, yufa belli Imaziɣen i iṣeḥḥan leḥsab n calendrier-nsen akked Maṣer. Yuɣal ikuriji timar-nni, yuɣal iman-i calendrier julien. I yuɣal, parce que netta isemma-t Julien. Ɣef uṛebbit-nni ur d-nniɣ llina, nina ɣur-sen d aṛebbit ttɛebbiden-t, yesɛa sin wudmawen. Yiwen n wudem yettmuqul ar deffir, le passé, yiwen n wudem yettmuqul ar zdat. Donc, am akken i qqaren-as, c'est le dieu des débuts. Le dieu des débuts. Ad yebdu lḥaǧa, yekfa lḥaǧa. Cudden-t ar winna. Donc, akkenni Jules César ikupi, yeddem-it fell-aɣ, yeqqim akkenni ixuṣ. Ixuṣ parce que ma idewwir, ma tdewwir tmurt akka, yettili yella kif kif seg wass akked wayeḍ. Abeɛda wigad yeṭṭafaren aggur, leḥsab n waggur, nekkni par exemple s inselmen, neṭṭafar leḥsab n waggur, muqel ccher Remḍan, mkul aseggas yella décalage. Nesɛa décalage. Mais wigad iḥettben ɣef yiṭij, ulac décalage. Amek yexdem imar-nni yiwen n le pape di 1582, di lqern wis 16, mbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, mbeɛd ikuriji, yerna imar-nni ubwas mkul 4 snin, yernu ubwas i février 28, mbeɛd ad yesɛu février 29. Mbeɛd qqaren timuqal les années bissextiles. Yuɣal iman-i, iḥerr-d, iɣerm-d nneqsan-nni. Nneqsan. Donc, nekkni, nous étions, nat isem-is, le calendrier-nneɣ seg imezwura, seg imezwura, u yella iṣeḥḥa. Yesɛa daɣen, nniɣ-d, amek, sfehmeɣ-d amek wwḍen Ilibiyen, xaṭer ma d Ilibiyen, mačči Ilibiyen tura, ah? Parce que zik, imazrayen n zik, ma k-d-yini Libyque, iḥseb-d akk tamurt Tefriqt Ugafa. Tefriqt Ugafa, kini Libyque, c'est pas Libyen tura akka. Donc, ihi ruḥen, akken d-nniɣ llina, s tsusmi, s leɛqel, mačči s lgirra, bac wwḍen ar leḥkem di Maṣer. Nniɣ-t-id tura akka, yesɛa lmeɛna daɣen-nni tmacahut. Tagi nessen-itt akk, nessen-itt akk, ma k-inin tamɣart-nni i yellan f uɛyar Yennayer. Donc, nekkni ma Yennayer kini d tamɣart, bon, akka, est-ce que c'est difficile bac ad tamneḍ? Tamɣart tewwi taɣaṭ deg udrar, mbeɛd d iṭij di Yennayer, d iṭij, mbeɛd tenna-yas ɛecra deg wallen-ik i Yennayer. Akuz deg aqeccuḍ deg wallen-ik a Yennayer. Donc, tɛayar Yennayer. Ihi Yennayer, yenna-yas i Furar, i d-yusan après, yenna-yas ihi, qesdeɣ-k-id, ttxil-k, a ɛemmi Furar, rḍel-iyi-d lila u nhar, nermi leɛǧuza f nnar. Nermi leɛǧuza f nnar. Donc, Furar iqbel-it-id, iqbel-it-id, ifka-yas-d umayel-nni, mbeɛd ibeddel din din tbeddel, din din tbeddel lḥala, Yennayer-nni ibeddel, iṭij-nni yekkes, commence ugeffur, adfel, tamɣart-nni ihi teqqur di berra, axaṭer, bon, nɛawed daki lḥaǧa n tmacahut, walakin xas akk ad nuɣal akka, mi ara tt-nessenqed, mi ara tt-nessenqed si lǧiha difficile ad tt-tamneḍ, walakin teqqim di lɛadda-nneɣ, imeɛna ayɣer yeqqim ihi février yenqes ɣef lechuṛ nniḍen, ɣef waggur nniḍen. Ad tfehmeḍ xas akkenni d tamacahut, lmeɛna tesɛa lḥeqq, tewwi-d cwiya n tidet deg-s. Ata Furar yenqes ɣef lechuṛ nniḍen, ɣef waggur nniḍen, ur yesɛi ara netta 30 yum. 28, aseggas wis rebɛa yesɛa 29. Donc ihi, akken i d-teḍra, icebbeḥ Rebbi bac, yeɛni, ad s-ǧǧeɣ ciṭṭaḥ daɣen i umeddakel-iw, Si Racid, bac nekkini ad hedreɣ ɣef le côté historique, mythologique, ad d-rnuɣ kan yiwet, xaṭer de 1973 akka i d-rnuɣ kan taki, yessefk ad hedreɣ bac ad d-ihder akk ɣef le calendrier, ɣef yinna akk tafellaḥt akk-nni. De 1973 aki, ṭṭfet-tt, c'est un repère. Nezwar wiyaḍ, ahat akteṛ i yugaren aya. Akteṛ i yugaren aya, ayɣer? 2018, le 1er décembre 2018, aql-aɣ 2023, donc iḍelli kan, 4 snin, mačči aṭas aya. Yiwet n terbaɛt, les archéologues, lɛulama n later, later. Ma ttqelliben, ad ttḥewwisen, atan, ari, cwar kan domaine yesɛa. Ma ttqelliben, ad ttḥewwisen, ufan, aynu tarbaɛt-agi, llan Izzayriyen, llan Ispenyuliyen, llan les Australiens, llan Iṛumyen. Xedmen yiwet tnadit di Sṭif, di Sṭif, ɣef uqerru-nsen yiwen Uzzayri, Muḥemmed Seḥnuni. Muḥemmed Seḥnuni, c'est un archéologue meɛruf, ixdem tiktabin. Acu yufan dinna? Sṭif, 35 kilomètres si Sṭif. Mi ḥewsen, mi xemmen anadi-nsen, sxedmen akk ttawil-nsen, xaṭer sɛan ttawil, deg-s le carbone 14, deg-s lecɣal nniḍen, ufan iɣessan, ufan iɣessan, mačči iɣessan n lɛibad, ufan iɣessan iɣersiwen, iɣersiwen, 2 400 000 iseggasen. 2 400 000 d'années. Wi ɣ-izwaren? Anwa i yezwaren? Yella yiwen n umkan ufan deg-s daɣen iɣessan-agi di l'Éthiopie, deg muqal Lḥabaca. Dinna i ufan iɣessan 2 600 000 d'années. Donc bon, taxelqit-agi di l'Afrique, di lɛibad i iɛicen di Tefriqt, Tafriqt. Di l'Éthiopie ufan akter-nneɣ. Donc ad d-iniɣ 2973 agi drus. Ma la wagi ad tt-yerran Cicenq-agi, d ayen d tamacahut, d lekdubat. Ata, scientifiquement, démontré-d llan iɣessan, iɣersiwen. Iɣersiwen d anwi? Ufan-d iɣessan imeqqranen, donc d iɣessan, l'hippopotame, l'hippopotame, iɣessan, le rhinocéros, iɣessan, la girafe. Donc, lweqt-nni, ttɛicin iɣersiwen-agi dagi, dagi Tefriqt Ugafa. Di lweqt les Numides, ttceggiɛen ar Rum, ttceggiɛen-asen mačči kan d irden, ttceggiɛen-asen iɣersiwen. Ttruḥun saki ttmuddun-asen, znuzun-asen igraden, izmawen, lmurat, llan dagi ttɛicin. Donc ihi, kemmlen ufan deg umkan-agi n Sṭif, Bucriṭ, di Sṭif, ufan iblaḍen, iẓra. Iẓra amek xedmen? D iẓra neǧren-ten am leslaḥ. Xedmen tiqubac seg-sen, xedmen lesyuf seg-sen, xedmen lemwas seg-sen, neǧren-ten, neǧren, swayes ad gezmen aksum iɣersiwen ad ṣeggden. Ad ineɣ aɣersiw, swayes ad yegzem aksum-nni, ixdem iẓra, inǧer-iten. Inǧer-iten. Donc, nezmer ad nini 2 melyun u 400. Ihi, 2973 agi drus. Nekni, iẓuran ihi, ruḥen. D'accord. Donc, ihi, mliḥ, ɣezzif mliḥ, lqay. D ayen bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, dagi le point-agi kan. Ihi, ass-a, ddiɣ ameslay i gma Racid, ula d netta d asdawan di tesdawit Mulud Mɛemmri, i ixeddmen tamaziɣt, i ixeddem akk lecɣal kan adi. Ihi. Imezdaɣ n taddart-is ass-a. Yennayer, aseggas Imaziɣen sfugulent medden merra. Ayaziḍ, seksu s yigummuyen, imsak d imensi n tmeddit-a. Lferḥ yekcem s ixxamen, ad nettu leɛtab n tudert-a, neɣ n ddunit-a. Iɛedda useggas nniḍen, ayen akk i ɣ-d-tuǧew twaɣit n Corona. Tkemmel-d tmes iceɛlen acḥal iruḥen d tarwa. Ul n yimawlan-nsen ijerḥen yeǧǧa-yasen-d acḥal d ccama. Yusa-d useggas nniḍen, ncallah ad d-yawi lehna. Ad nemyesfaḍ imeṭṭawen, yal yiwen ad yaweḍ i imenna. Yekfa ṭṭlam berriken, yuli-d uṭṭun seg-neɣ. Ass-agi d tameɣra meqqren i s kra yellan da. Yal yiwen s wacu i d-iɛawen, ladɣa iqeddacen n tiddukla. Iɛeggalen-is merra s wul iqeddcen i wakken ad tifrir taddart-a. Meẓẓi meqqar mɛawanen, ula d timɣarin ur stehzant ara. Aḥuddu aḥennu fell-awen imi tt-tcebbḥem akka. Aḥuddu aḥennu fell-awen imi tt-terram di tazwara. Tanemmirt-nwen. Ad zziɣ i Yennayer, nniɣ-d Yennayer, ma sahel cwiṭ umezruy neɣ ayen ilaqen ad t-id-yini ɣef Yennayer, yenna-t-id, kra n yixfawen kan, neɣ yiwen usentel kan ad nuɣal amecṭuḥ kan, imi nettɛawad ara. Wamha d asafu n yimal. Ayen akk i d-theggaḍ agi, ma kun d-nniɣ, yebda-it-id Mass Sahel, nemsefham ar tazwara bac nferq ixfawen-agi. Yennayer, llan wid i k-id-iheddren ɣef Cacnaq, tameɣra n Cacnaq, iruḥ ar Maṣer, yexdem imenɣi dinna, ar tigra, atan isegza-t-id Mass Sahel, belli ayagi yal yiwen amek i d-isegza tamsalt-agi di ddunit merra, ay imusnawen i yesɛan tiktiwin ɣef Yennayer, wa yeqqar-ak Cacnaq ixdem aya, wa yeqqar-ak Cacnaq iruḥ ar Maṣer, iruḥ yexdem imenɣi dinna, tameɣra, ar tigra. Nekkni tura ayagi, ma k-d-iniɣ, isefhem-it-id Mass Sahel, yani, en détail, akka, ixfawen akk yefka-ten-id, ad ilin akka ɣur-i. Nekkni acu i ɣ-d-ijemɛen ass-agi, d tameɣra-agi n Yennayer. Nesmekta-t-id s wamek akka i d-yenna Mass Sahel, neɣ nesmekta-t-id s Cacnaq mi iruḥ ar Maṣer, mi iceggeɛ aqeddac-is ar Maṣer, yerbeḥ, umbeɛd iruḥ Tefriqt Ugafa, xedmen tameɣra. Nekkni iswi-nneɣ, d acu-t iswi-nneɣ? Yal agdud yesɛa ansayen di ddunit, ula d nekkni s Imaziɣen, ḥemdullah ya Rebbi, nesɛa ansayen-nneɣ di ddunit, nesmektay-iten-id, ur nettaǧǧa ara, imi agdud ara yeǧǧen ansayen-ines, cukkeɣ tekfa tudert-ines, tekfa tudert-ines, am akken neqqar deg inzi, amdan, Amdan bla iles, agdud bla iles, agdud bla idles, am umdan bla